Sehtan hun nipi thumna, Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 4, a neu 5 pan 42 ciang. Jacob in a tapa Joseph a piak loh mun awng kiangah om. Jacob in a tapa Joseph a piak loh mun awng kianga om Samaria-te khuapi khat, Sichia kici khua-ah Jesu a tung hi. Tua lai-ah Jacob tuikhuk om a, Jesu a khualzinna-in gim ahih ciangin tuikhuk gei-ah a tu hi. Tua hun pen sunkim pawl ahi hi. Samaria numei khat tui tawi dingin a pai ciangin Jesu in ama kiangah, "Ka dawn ding tui hong pia in," ci-in a ngen hi. A nungzuite an lei dingin khuapi sungah a pai khin uh hi. Samaria numei in Jesu kiangah, "Nang Judah mi hi napi-in Samaria numei ahi kei kiangah bang hangin tui dawn ding hong ngen na hi hiam?" a ci hi. Judah mite in Samaria mite tawh kithuahin a kiho het kei uh hi. Jesu in numeinu kiangah, "Pasian hehpihna ahi zongin, dawn ding tui hong ngenpa ahi zongin thei hi lecin, ama kiangah tui na ngen ding a, amah in nuntakna tui a hong pia ding hi," ci-in a dawng hi. Numei in, "Topa aw, nangmah in tui dip nading na nei kei hi. Tuikhuk zong a thuk hi. Tua ahih ciangin nuntakna tui koi-ah ngahkhia ding na hi hiam? Nang in hih tuikhuk hong pia ka pa uh Jacob sangin lianzaw na hi hiam? Amah in hih tuikhuk kote hong pia-in, amah a kipan a tate le a ganhonte in hih tuikhuk pan tui a dawn uh hi," a ci hi. Jesu in, "Hih tui a dawn mi peuhmah a dangtak kik ding hi. Ahi hangin keima piak ding tui a dawn mi peuhmah cikmah hunin a dangtak ngei nawn kei ding hi. Keima piak ding tui in tua mi sungah nuntak tawntungna tui a phulkhiasak tuinak a suak ding hi," a ci hi. Numei in ama kiangah, "Sia aw, ka dangtak nawn loh nading le hih muna tui tawi-a ka pai nawn loh nadingin tua tui kei hong pia in," ci-in a ngen hi. Jesu in tua nu kiangah, "Pai in, na pasal va sam inla hong pai kik in," a ci hi. Numei in, "Ken pasal ka nei kei hi," a cih ciangin Jesu in, "Pasal ka nei kei hi na cihna thu a man hi. Bang hang hiam cih leh pasal nga na nei ngei khin hi. Tua na neihpa pen zong na pasal hi lo ahih manin na thugen a man mahmah hi," a ci hi. Numei in, "Sia aw, kamsang khat na hih lam ka hong thei hi. Ka pute ka pate uh hih mual tungah Pasian a bia uh hi. Ahi zongin no Judah minamte in Jerusalem khua bek Pasian biak nading mun ahi hi na ci uh hi," a ci hi. Jesu in, "Numei aw, kei hong um in. Hih mual tung sese ahi loin, Jerusalem khuapi ah zong hi loin, Pa na biak hun uh hong tung ding hi. Note in na theih lohpi uh na bia uh hi. Kote in ka theih uh ka bia uh hi. Bang hang hiam cih leh Judah minamte panin hotkhiatna hong pai hi. Ahi hangin a bia taktakte in kha tawh ahi zongin, thuman thutak tawh ahi zongin, Pa a biak ding uh hun hong tung ding tham loin tu-in a hong tung zo hi. Bang hang hiam cih leh Pa in amah a bia dingin tua bang mite a deih hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi," ci-in a gen hi. Numei in, "Khristu kici Messiah hong pai ding ken ka thei hi. Amah hong pai ciangin na khempeuh hong pulak ding hi," a ci hi. Jesu in tua nu kiangah, Nang tawh a kiho keimah in tua pa ka hi hi, a ci hi. Tua khit phetin ama nungzuite hong tung kik uh a, numei tawh a kiho a muh ciangin lamdang a sa uh hi. Ahi hangin, Bang deih na hi hiam? Bang hangin tua numei tawh kiho na hi hiam? ci-in kuamah in a dong ngam kei uh hi. Tua khit ciangin numei in a tuibel nusia-in khua sungah paikik a mite kiangah, Hong pai unla, ka gamtatna khempeuh hong genpa hong en un. Tua pa in Khristu ahi hiam? a ci hi. Amaute khuapi sungah paikhia uh a, amaute khuapi sung pan paikhia uh a, a kiangah a pai uh hi. Tua kalin a nungzuite in, Rabbi aw, an ne in, a ci uh hi. Amah in, Note theih loh an nek ding ka nei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in, Mi khatpeuh in an nek ding na puak khin ahi hiam? ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ahi hangin Jesu in amaute kiangah, Keimah hong sawlpa deihna bang sem a, ama nasepna ka zawhna in keimah an ahi hi. Tu zawh kha li ciangin buh at hun ta ding hi cih thei hi lo na hi uh hiam? Ken kong genin ah buh min zo a, a at hun ta hi. Tu-in khuadakin lote en dih un. A vawhpa le a atte a lungdam khawm theih nading, a lungdam khawm theih nadingin buh atpa in thaman ngah a, tawntung nuntak nadingin gah a khawm hi. Tua ahih ciangin mi khat in vawh a, midang khat in a at hi, a kici in thuman ahi hi. Na sep lohna mun uh ah a at dingin note kong sawl hi. Midangte in sem khin uh a, note in amau sepna ah na kihel uh hi, a ci hi. Numei in, Ka gamtatna khempeuh hong gen hi, ci-a teci a panna hangin tua khua-a Samaria mi tampite in amah a um uh hi. Tua ahih ciangin Samaria mite ama kiangah a tun uh ciangin amau khua-a a tam nadingin thum uh a, ni nih a tam hi. Ama thugente hangin a um mi tampi a kibehlap hi. Amaute in tua numei kiangah, Kote in nangma nong genna hang bek a um ka hi nawn kei uh a, tu-in ko mahmah in ka za uh hi. Hih mipa in leitung Honpa hi takpi hi cih ka thei uh hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.